Dave Edwards, sodliad hyfryd at Venables yn rhyddhau Rutherford. 5 o grysau glas yn amgylchynu Rutherford, sy'n golygu bod yna ddynion yn rhydd i'r bala. Shannon dyn o'n nhw, Shannon! O, Jazz Richards oedd hi ar y llinell. Sean Pemberton a Jazz Richards ydy'r cyd-reolwyr dros dro yma yn Hwlffordd. A Richards i'r adwyr a dargleision yn fanna. Oliver Shannon, lawr yr asgell dde, yn gwneud yn dda i gael y croesiad yna fewn. Edwards yn ennill y peniad, Idsy'n dod allan, y bel yn cael ei gollwng. Yna drosedd gan Venables ar Idsi fanna. Chwaraewch ymlaen, meddai'r dyfarnwr. Shannon yn mynd i'r llawr, y bala yn gofyn am gic o'r smotyn. Ond Iwan Arwel yn penderfynu fod yna ddim trosedd ar Shannon. A'r penderfyniad cywir, dwi'n meddwl. Jones di amseru'r dacl yna'n gywir. Jazz Richards. Allan at Lewis. Pas dda, Stride Wilson yn rheoli. Yn ei gosod i at Jones Thomas. Y bel heibio'r nod. Dave Edwards yn amddiffyn o'r blaen yn dda. Mae'n syrthio at Paul Rutherford. Rutherford i ben i lawr yn trio twyllo'r amddiffyn. Chydig o lei ar gydio. Heibio'r targed gan Rutherford. Danny Williams ma Hwlffordd yn pwyso ar ymyl y cwrt fan hyn. Y bel fewn at Kieran Lewis yn cael ei faglu gan Kieran Smith. Ond i ddim yn gico'r smotyn. Penderfyniad dadleuol a deud y lleia. Jones Thomas at Williams. Yr adargleision yn dod unwaith eto. Jones Thomas, chydig o le, mae'n gallu ergydio'r safle yma. Yr ergyd isel, arbediad da gan Ramsey i achub tîm Colin Caton ac i wthio'r bel na i'r ochr fel nad oedd Williams yn gallu chyrraeddu. Jones Thomas, unwaith eto, yn rhedeg tuag at Sean Smith. Mason Jones Thomas yn mynd un ffordd arall. A Ramsey unwaith eto yn rhwystro Mason Jones Thomas. Da ni yn y funud ola, os na gyfle hwyr i'r bala. Y peniad gan Kay yn taro'r trawst a man lwcus.